Me sium bahtalo so sium Rom. Me sium but bahtalo so sium Rom. Мојата гордост е тоа што сум Ром. Не се срамете. Кажете и вие: Ром. Mo garvasijalipe tano odova so sium Rom. Ma garaven tumen. Vakeren so si. Romalen, ikljoven, len than ko akava popis, čačipnaske amenge i talo but i potrebno, baši amenge, baši amare čhavenge, baši amare unukonge, baši amaro avutnipe. Len than ko akava popis, soske amenge but važno. Роми, излегувајте, потпишувајте се. Тоа е иднината наша, иднината на нашите деца и на нашите внуци. Без оглед дали го познавате ромскиот јазик или не, потпишувајте се дека сте Роми. Mande Romale, o reprezentante romane kulturakoro. Dela tumen o haberi, te deklarinen tumen deka sien Roma. Me sium Rom, ma da, ikljoven, deklarinen, vakeren deka sien Roma. Amenge tano but i značajno akava. Ko popis ikljoven sa o Roma tari Severna Republika Makedonija, deklarinen tumen deka sien Roma. Me sium Rom. Dobro veče, šukar tumari rat. Како прво, сакам да кажам да се погледнеме. Тоа не значи да се погледнеме само на огледало, него да погледаме во нашите срца и да кажеме дека сме Роми. Да си кажеме себе си и така да се изјасниме на пописот кој ни престои. Бидејќи само така, свесни за својот идентитет, можеме да добиеме многу повеќе за нашите деца во наредните години. Благодарам за вниманието и сите кои што се двоумеа при изјаснувањето, прво нека се погледаат на огледало и нека се видат самите себе си во своето срце и нека кажат: „Јас сум Ром.“ Тоа значи дека јас сум човек кој вреди. Благодарам. Me sium o Sabri Demirov, avav tari Severna Makedonija. Me sium Rom, romsko avtori. Ma garaven tumaro identiteti, iklovena em vakerena sarenge javno i glasno kaj sien Roma, tumen tari Severna Makedonija. Ake me da jekh tikni informacija sarinenge te vakerav. Me sium Rom, a tumen so sien, vakeren tumen. Pakjalen dikhutne, šukar akhje sa amare dikhutnenge, šukar alen panda ki jekh emisija tari Roma EU web TV portali. Pozdravinava tumen, hem selam inkerava tumen, znači, tari amaro studio. Nadinava deka već šukar sien, znači, ko bešelo vikend, mada akana momentalno isi amen seko dive vikend, okolenge kola so na kerena buti, okola kola so kerena buti, znači, mangava te vakerav deka o vikend tano adava kova so ake subota, nedela hari manuš šaj te relaksirinel, planirinela nešto te kerel, i ko seko slučaj, znači, raduinela pe baši adaja sloboda so isi le. Amen mangaja avdive jekh akcenti te da ko jekh but šuži tema. Već sar so najavingjem ko socijalna mreže, hem ko amare reklame, kerela pe lafi taro popis 2021 berš, ki sasti dijaspora, hem normalno keraja, mangaja i povezimo e temaja te kera lafi taro integracija e Romengiri ki dijaspora. So značila integracija, hem kole tane o način sar trebela manuš te navedinel pe ili te ovel jekh delo taro akava popisa, akava ka ovel amen adava šajipa, znači, ko kratka minutija, te avdive te diskutirina amare gosteja. Odnosno, duj gosteja isi amen avdive, kola soj tane poznata normalno ko Roma. I sa akava kola amen adava šajipa, sar so vakergjum, ko kratka minutija, znači, te šuna hem te dikha. Me bi mangav sine te povikujnav tumen te širinen o live, ta bi te ova ko pobaro broj. Soske interesno, informativna programa, informativno programa, ko smislo ta bi te šaj informacije te la, soske uopšte i tano popis važno, soj tano popis, dali trebola amen te la ko than ko akava popisija, dali uopšte amen ka ovel amen nisavo fajda adalestar, taro akala popisija, ako popisine amen. Ake sa akava, znači, kola amen adava šajipa te diskutirinav dive me misafirenca. Pre nego so ka džan me misafira live, me zamolinava tumen, pardon, te šaj te širinen akava live, spodelinen akava live nesebično, ta bi te ova ko pobaro broj. Hem bi zamolinava tumen te posetina pana jekh puti, deka adava so tumen ka spodelinen akava live, adaleja ka oven, znači, o manuša involvirime, hem ka džanen kote, sar sminena, hem sar šaj te oven ola da jekh delo taro akava popis, sar šaj, znači, te koristinel pe i aplikacija, hem sa red reda javera da bukja, akava ka pokušina ko naredna nesave minutija sa te objasnina amare dikhutnenge. Pake amare dikhutne, šukar i tano pana jekh puti te posetinav tumen deka tumen isi tumen o šajipa te dikhen amen i preku i platforma YouTube, Roden Roma Integracion Centrum, mora te ovel tumen o šajipa, znači, te pratinen amen i preku o socijalna mreže. Agjaar da, bi mangav sine pre nego so te mukav me gosten, te zahvalinav ma ko avdisutno dive, džuma mubarek sa amare phralenge taro islamsko veroispovest, avdive gelem ki poseta ko IKUR Düsseldorf, i džamija, olengoro imami o Ajdini Imer, hem isto o odbor taro IKUR pričekingja amen, znači, šukar, adaleske baro jekh ov sasto, ine amen adava šajipa ote jekh tikni prezentacija te kera isto tari amari aplikacija taro amaro popis, hari motiviračko tekstija da kergjem, taka da ko seko slučaj ine dosta šukar rezonancija, dosta pozitivno rezonancija. Bi mangav sine akana te koristinav i šansa te povikujnav sa amare Romen taro Düsseldorf, znači, nedela, akana nedela, ko 3 o sati, povikujnav len ki džamija, IKUR, te aven, hem odote ko than ka pomožina len, direktno ka pomožinav len, znači, te pheren o aplikacije, ta bi te šaj te registrinen pe sar Roma. Amen ka ovel amen odote jekh tikni prezentacija, znači, so PowerPoint, a te ka sikava isto ko baro da sar funkcionira adaja aplikacija, hem sekoj jekh povikujnaja taro okolina Düsseldorf, koj šaj te avel, znači, ki džamija ko IKUR ko 3 o sati nedela ka ova adate, hem odote da ka šaj, znači, preku o hendija te popuninen pe o aplikacije, hem agjaar da ka šaj, znači, te pomožina amare Romen, neli, pojednostavno te šaj te snajdinen pe e aplikacijencar. Sa akava, pana jekh puti ponovinava, znači, nedela ko 3 o sati ka ova me odote, hem jekh baro ov sasto normalno dži ko IKUR so omogućingja amenge, isto dengja amenge, znači, džamija ko raspolaganje, so omogućingja amenge da te kheda amen. Sa akava i tano jekh delo taro imami da, normalno, o hodža da, Imer Ajdini, hem normalno i leskere da, leskoro odbor. Nane te zadržina poviše amare misafiren, nego bi mangav sine te, pana jekh puti samo te povikujnav tumen, nesebično širinen o live, ta bi te šaj te ova i ko pobaro broj, eratutne emisije, znači, sar so isi amen, isi amen duj emisije, ko 9 ekvaš počinaja vavera emisija, a akana isi amen i emisija koja so phiravela o anav, sar so već vakergjum, popis 2021. berš, hem integracija ko Roma. Sar prvo bi mangav sine te predstavinav, hem te selami kerav. Pozdrav dži ko Miki, o Miki Petrovski, znači, Milorad Petrovski, po pravilno anav leskoro, ali Miki poznato, šukar alan mange, me mislinava ko dujto puti da sian već mande, hem te pozdravinav normalno e Amduš Temiri, kova so i tano po prvo puti mande, jekh baro pozdrav avela amenge ekstra, znači, kozom so me džanava taro, kote sine samo grado, o Amduši razuminela. Gostivar. Gostivar, da. Jekh baro pozdrav dži ko Gostivar, sa e Gostivarčange. Me radujnava ma keda avena mange manuša da taro javera thana tari Makedonija. Agjaar da kola amen adava šajipa, znači, isto te muka nesave poruke dži ko Gostivarčanja. Znači, adava i tano o cilj amaro. Razuminea ma romane, na ka smetinela ako me romane kerava lafi, a tu šaj slobodno makedonski, soske o terminja pošukar arakhea len makedonski. Sevgjul, ov sasto kaj vikinđa ma te avav čiro gosto ki emisija. Selami dži ki sa i publika, me sem Rom, džanav te kerav lafi romane, ama ka vakerav makedonski, sose si amen Roma kaj ni džanen romane, te šaj te razumin so manga te, i poruka so kaj manga te bičhala lenge, a isto agjaar te ašunen i avere, i avera, i Makedoncora, i Albancora, te džanen kaj i amen o Roma džana so trubul amenge i sar trubul amenge. Odoleske molima tumenge te keren mange halali, me ka kerav lafi makedonski. Nane, nane, me isto vakergjum da okova puti ki emisija, akana ka mangav te povtorinav panda jekh puti, me dobinava. Inače, mi daj tani Prilepčanka, me avava taro Prilep, mi daj po pravilno avava taro Prilep, znači me tari Šutka. Hem normalno i familija da, hem o poznanikja da koja so isi amen ko Prilep, ola da isto na džanena romane čhib te keren lafi, zamolinde ma te šaj ko makedonsko te kerav lafi, nisave važna bukja. Normalno deka amen akana našti stalno makedonsko te kera lafi, ali ko seko slučaj ka potrudina amen, znači, te šaj te kera i makedonsko da lafi, ta bi te šaj te svatinen amen, neli, okola kola so na džanena i romani čhib. Jekh baro selami dži ko sa amare dikhutne kola so khuvge, šukar alen. Spodelinen o live, ta bi te ova ko pobaro broj. O Miki na džanava dali šunela amen, najverovatno. Šunea ma? Šunava tu, šaj te muki kamera ili isi tu? Ma soj buti na džanav me aktar, soske pa blokirimo sa. Ne. Te uključina ma palem. A šunea amen? Hoja, me šunava tu. E pa super, nane potreba te uključine tu pale, čim šungjove, tano super. Znači, amen šaj te dža amare redovno programa. Ama me na dikhava tumen, me aktar blokirime ti slika. Pa šaj ka muklol i slika. Ta to pa neka či. Kerav de, neka uspea te muklol i slika. Ama tumen dikhena li ma? Amen dikhaja tu super, šunaja tu super, sa e okej. Znači, šaj ka muklol i slika, dokolku na, pa posle pale šaj te khuve hem te iklove. Dobro, okej. Važi? Dobro. Ajde prvo ka dav me prednost amare gosteske taro Gostivar, dokolku slažinea tu, Miki, amen tari Šutka šaj posle te predstavina amen, neli? Nae holi. Nane problemi. Ake, Amduš, pana jekh puti šukar aljan mange ki emisija. Šukar arakhlem tumen. Inače, Amduši, aj kratko samo okolenge kola so na pendžarena tu, mada but džene džanena tu, ali aj kratko, samo šaj te objasninen koj sian, so sian, koj sian. Vred, jaz sum Amduš Demiri od Gostivar, od 1992. godina do 2016. godina člen na VMRO-DPMNE, od 2016. godina sum potpretsedatel vo Demokratska partija na Romite, kade što pretsedatel e gospodinot Milazim Sakipov. И многумина се прашуваат зашто јас се најдов во таа партија, затоа што размислувањата, нашите ставови со Милазим се совпаднаа. Имаме многу допирни точки и затоа преминав таму, па и направивме Веројатно, Амдуш, ka ovel amen adava šaj, pa nekogaš i te upoznajna normalno e pretsedateli da te povikujna sar organizacija, neli, te dikha i tumen da savi buti kerena, ko so sien poznata, kola tane tumare aktivitetija, ipak, znači, amen akana dužna siem amare manušenge da te vakera koj sien, so sien, hem sar kerena tumare bukja da, neli? Adava tano nešto javer, so ka dikha ko javera nesave prilike, znači, te kera adalestar emisija. Dokolku slažinea tu, ake o Miki već khuvgja andre, me mislinava deka dikhela amen, dikhea amen akana? Oj, oj, akana okej. Dobre, super, znači, ta to pani uspengja. Kerav do pani samo, adava tano leko. Jekh baro pozdrav, Miki, šukar aljan mange. Ov sasto, Sevgjul, so pokaningjan ma ki ti emisija, isto agjaar pozdravina me amale e Amduše, jekh but ceneto manuš, poštujnava le, hem but iskreno manuš, hem šaj te vakera jekh borco bašo Roma, romane pravija. Isto agjaar ujedno pozdravinava sa te hem amare publika. Šaj te prodolžine, izvini ako prekiningjem. Nae, nae problem, na prekiningjan uopšte, nego dengjem tuke lafi, sar so i tano adava, tano, znači, me sar domakini uvek dikhava te me gosten onaka te domakinsko te pričekujnav len, te ispratinav len, adaleske, ko seko slučaj vodinava hari računi, te šaj te mukav tumenge prostor te vakeren, znači, i koj si so. Inače, Miki, me džanava, but džene džanena tu, pa nakratko, dali ka šaj hari te objasnine koj sian, so sian nakratko, kolenge kola so na džanena tu, iako i tane but hari džene so na džanena. Ama ako počmingjum nakratko, ka ovel adava but, samo, okej. A samo, znači, kratko, tu ne moraš. Mada Petrovski trebela but te, znači, Petrovski. Inače, me sium Milorad Petrovski, sarine džanena ma sar Miki, inače bariljum ki Šutka, sium aktivno mladinco ki Šutka, ki mesna zaednica, isto agjaar ki opština Čair predsedatel na rabotne akcije učestvingjum, isto agjaar, sium izbirimo predsedatel baši jekh romani zaednica ki Italija, kote so živingjum 17 berš, sine ma jekh cilo odote, uspešno završingjum, megjutoa 2017. godina sium ki Germanija, momentalno, kote kerava buti. Adava da završingjem. A, ako slažinea tumen, me bi počinav ine me redovno programaja. Pre so ka počinav e redovno programaja, isi tumen o šajipa, amare dikhutnenge daja o šajipa, znači, ko akala telefonsko broj, te javinen pe, telefonsko broj ka ovel pana jekh puti ko ekrani sikavdo, znači, ko adava telefonsko broj ka ovel tumen adava šajipa te javinen tumen, em direktno, te oven amencar tumen da, ki emisija, znači, aktivna, kote so šaj tumen te pozdravinen, nekas te pučen nešto so tumen interesinela tumen, normalno vezimo ki tema, nane kritike, nane nesave kritična lafija, znači, samo nešto kova so stvarno tumen interesinela tumen, prema adaleste, aki isi tumen adava šajipa i te javinen tumen ki emisija dokolku adava potrebno. Amduš, s obzirom deka tu avea amenge taro Gostivar, pa isi ma direktno jekh pučibe dži tute, pošto tu sian taro VMRO, me džanava sar dešava akana baši o popisija deka nane doboka, te vakerav, na slažinena tumen adale o popisija akana te oven, ali ko seko slučaj popisija i tane adate, mangaja, na mangaja, mora te kera len. Na mangava te šuna primer akana, ko javera prilike ka dikhav adava hari političko taro VMRO soske na mangela te kerel o popisija, nego man interesinela ma prvo, sar tu bešea, dali trebelo o Roma te oven jekh delo taro akava popis? Kozom i značajno amenge, e Romenge o popis? Vaka, znači, definitivno, da bidam objektiven, znači, i jaz sum da se prolongira popisot, pardon, но, бидејќи знаејќи како работи оваа влада, имајќи во предвид дека еден неуспешен референдум го прогласија успешен, они ќе си го тераат и референдум, и пописот, како што го тераа референдумот, и тоа што ќе излезе ќе пријават. Значи, доколку се одржи пописот, апелирам, значи, апелирам до сите Роми да не се страмат, да не се кријат, гордо да се кажат дека се Роми, без разлика дали зборувале македонски, турски или албански. Јазикот е една работа, а етничката припадност е друга работа. Значи, нема ништо политика, не гласаме за политички партии, одиме да се потпишеме, да се кажеме дека сме Роми. Е, сега имаме уште една работа, многу битна работа, бидејќи јас сум теренски човек и го познавам теренот низ цела Македонија, тоа многу добро, многу јасно. Ја уште пред две-три години имав дебата, мислам, дебата, кафе, муабет и дебата околу тоа колку Роми ни има. Ја имав таа чест, разговарав со активисти од невладиниот сектор кои работеа на проектот Фантоми. И многу е битно што тука се сложивме, јас како теренски работник, они како луѓе кои работеа на проектот Фантоми, донесив, значи, исто мислење имаме, ни има над 100.000 Роми во Македонија, а истото, на друг медиум, значи, Суад Скендери, A tatko mu, Samet, isto така беше долго години во невладиниот сектор и баш тој, тие го имаат тој проект, го кажа истото. И значи јас, како Амдуш, очекувам после овој попис да ни има негде 5 до 5,5%, или од 100 до 120 илјади Роми во Македонија. Но за тоа треба сите, значи сите масовно да се потпишеме, без разлика. Сега, значи, проблемот е во Западна Македонија што зборуваат македонски, албански, турски. Го имаме Дебар, зборуваат албански, а се декларираат Роми. Значи, јазикот е една работа, да повториме уште еднаш, да им биде јасно, значи, јас сум дебарски внук, дебарски внук јас. Значи, имам прилика да одам во Дебар да им укажам, барем на моите роднини. Значи, јазикот е една работа, етничката припадност е друга работа. Тие можат да се потпишат како Роми, кои зборуваат албански, турски или македонски, но битно е да бидат Роми. Добро, во ред. Ама прашањето, akana ka džal, me kana pale gadžikane, na romane ka iranav. Znači, mo pučel tano, so dobinela amen siem sikle o Roma. Znači, vaka. Da. Vaka, znači, тоа го испуштив, така. Благодарам што ме потсети, видиш. Јас дедов за потсетник да запишам, но, ете, не ми текна. Значи, пописот сите го сметаме како статистичка операција. Но, замислите вие што ќе добиеме ако дојдеме до 5, до 5,5%. Значи, добиваме повеќе работни места во јавната администрација и државни службеници. Значи, друго е, друго ќе се однесуваат кон тебе, кога ќе бидеш 5 до 6%, а не како сега што сме 2,66% негде, така мислам дека беше. Значи, без разлика што некои викаат, статистичка операција. Не, тоа е политичка операција. И, тоест, оваа статистичка операција влијае, ќе влијае врз политичката ситуација. Тогаш, и како политичари, нема да ни даваат по едно добитно место во собрание, бидејќи не сме веќе 2,6, тука сме 5%, значи два пати повеќе, се дуплира бројот. Значи, затоа е битно, затоа е, значи, фино ме потсети, значи, затоа е битно да се кажеме дека сме Роми, дури јас би апелирал, пардон, би апелирал до сите Роми, кои барем малку го говорат ромскиот јазик, да кажат дека и говорат ромски јазик, за да можеме ние као политичари да издејствуваме нашите деца да се образуваат на ромски јазик, да можеме да обезбедиме стипендии од локалната самоуправа, од државата, за деца кои ќе учат ромологија, ромски јазик, кои ќе бидат идни професори по ромски јазик. Благодарам. Isto prašanje akana ka džal dži ko Miki, dali isi nešto te dodajne, Miki, ko akava akana, ko kerela pe lafi taro popis e Romengoro, mada džanava deka tu da nae tu ništo protiv, normalno, bašo Roma te deklarinen pe sar Roma, neli, ko popis. Nego, dali bi mangea sine tu nešto te dodajne akana ko akava, kozom i tano važno istoričko akana, tu džanava deka bavinea tu dosta istorija, pa adaleske tu ka dža hari ko adala palal istoričko značaj te dikha o Roma so kerge dži. Op sasto, o Amduši vakergja but šukar, podržinava le. Me samo bi irana amen po angle so slučingja pe. Znači, pred, te vakera, ko peti, šesti vek, panda pred te aven sine, pred te avel sine o Koraj te vladini, akte 500 godini. Amen isi amen jekh podatok deka ki poranešno Makedonija, na sine sar avdive Makedonija, nego pobari phuv sine Makedonija, i sine isto agjaar but Roma akte ko Balkan. I sine preku 60.000 Roma. Megjutoa, koga avena o Koraja, o Koraja koga avena, odova broj promenini pe. Promenini pe. So značini, sar avdive so slučini pe ki Makedonija, isto togaš da sine. Soske, o Koraja e Romen, znači, sine 60 i nešto iljadi Roma, a ule pohari, ule 40, 30. Soske odola Roma kerge le, o Koraja kerge Romen Koraja. Odoleske man isi ma jekh apel, eke, na primer, poangle o Roma, pre te avel o Koraj, o Roma sine hristijanja, na sine muslimanja. Odoleske avdive ko dikhaja, but okola soj srpsko prezime ili sar me, primer, Gadžikano Petrovski, a Rom sium, znači, amen siam popurane taro okola Roma soj Korane Roma. Odova i dokažimo. Soske? Znači, pre te avel o Koraj akate ko Balkan, sine Roma, ama o Roma sine hristijanja, pravoslavnja, na sine muslimanja. E sar alo o Koraj, posle ule Korane Roma. Odoleske but vakerena Gadžikane Roma, Korane Roma. Man isi ma jekh apel, sa o manuša, so o Roma, ma te bistren deka i Roma. Na značini akana ko nekoj ki Germanija, ki Italija, ki Francija, barile o čhave ili ko, ma te mislinen deka ola Germancija ili Francuzija. Ma bistren so sien, Romi peske Rom. Soske ladžana? Me Miki, te irana ma ko adava, hari ki istorija, but šukar, sar so vakergjum, me džanava deka tu sian istoričari, em pazlivo, em but precizno. Da, sium istoričari, ama džanava. Dobro, ali ti ne, džanava, me privatno tuja da šunaja amen, znači džanava deka, ko kerava istoričari, na mislinava istoričari, akana tu završimo, nego kerava lafi deka bavinea tu so istorika, znači e romane istorija, e romane phiriba, neli, o eksodus da kova sine em sa, celokupno adaja, džanava deka dosta sian poznajmo. Pa adaleske mangava but šukar te vakere, kozom koštinda amen, e Romen, sa akava dži kote alem akate akana kova so amen uživina akava. Kozom koštinda, savi cena platinge amare purane. But, eke isi amen jekh podatok isto ki Rumunija so kerge, 15. vek. O Roma sine isto sar o Crcija. Ki Rumunija sine, e Romen čhivena len ko kafezi, bikinena len, trgovija kerge. Soske? Soske na sine edinstveno, na sine but. E akana, avdive o Roma, ako potpišinena pe, but i važno odova, te ova edinstveno. Trebno sarine te ova edinstveno, sar so phengja o Amduši, odova sarine džanaja, em sekoja masek, ki ti emisija isi odova, bašo akava, bašo popis kerela pe lafi, o Rom trebno više te osvestini pe. Em ma te phenel, aj, so ka kerav, okoleske šukaripe ili okoleske. Na, me ka kerav mange šukaripe. Nane akava glasenje bašo partije, nego popis. Odova but šukar, o brojke but šukar. Ako irana amen ko početok, o Devel kova kergja i phuv, soske kergja? Edinica, dvojka, trojka, dži ko efta dive. Znači, efta dive kergja sa em e manuše. O brojke but i važno. Amen, sar so vakergja o Amduši, na pandž, amen siam sigurno poviše, me sium sigurno deka Roma i poviše, ama garavena pe. Soske garavena pe? Eke, adava soske garavena, adava soske garavena pe ka objasninela amenge o Amduši, soske ov avela taro Gostivar, a džanaja ko Gostivar deka kerena gadžikane lafi, pa ajde ka, ako, znači, soj buti akana, soske garavena pe, soj o razlogi, Amduš? Znači, една од причините зашто Ромите во минатото се криеа дека се Роми, се пишуваа Турци или Албанци или слично, од тоа што се, за да не бидат дискриминирани, бидејќи факт е, во минатото нашите Роми беа дискриминирани до дно, да не кажам. Нема кај, да. Така, значи, ни доктор, ни моктор, ни едукација, на школа кога одеше циган, оди, бегај тамо, мајките, пазите, мајките ги плашеа своите деца, бегај, мама, ќе те краде циганката. Дури и ден денеска се случува да слушнам, па да реагирам онака како ќе изреагирам сега, да не должам. Да, да, да. Добро, ама да не одземам време. Амдуш, amen da darakergjam amare čhaven, koristinaja, znači, but lošna lafija, da? Dobro, vred, vred, znači. Znači, akana amen da na sijam, znači, Ama јас, ќе ве замолам, јас и еве, и кај тебе ќе кажам во емисија и кај другите сум кажал, кога ние Ромите викаме гадже, не, Македонцора. Тоа ти доаѓа исто као да им викаме, као што ни викат они нас цигани и ние викаме гадже. На, он тане Македонцора. Значи, тие се Македонци. Да бидеме објективни. Затоа, сега кај беше да она? Значи, зашто се криеја? Мојата фамилија, чичко ми Адо беше учесник на три светски конгреса, на три светски ромски конгреса. Не знам, можда сте, Мики, мислам, го знае чичко ми Адо, постари од тебе. Беше близок соработник со професор Шаип Јусуф и Саид Балич од Ниш. Саид Балич, јас си ги памтам, така. Нас, бидејќи ние го говоревме тој ромски јазик, џамбаски дијалект, нас не вика тука, тука у Гостивар не вика чергари. И сега, да, да, баш чергари не вика, бидејќи го говоревме ромскиот јазик. И во минатото не вика они ромски, него чергарски јазик. Значи, толку беше лошо во минатото да зборуваш ромски. Е, сега тие што не вика чергари, прифатија да бидат ромски, пардон, прифатија да бидат Роми, почнаа постепено, малу по малу, да говорат ромски, не 100%, но колку толку се трудат веќе да говорат ромски, и мило ми е. Значи, свеста кај Ромот се буди, малу по малу. И што е причина за тоа? Значи, убава работа е ова, стипендиите за Роми. Имаш, значи, сепак, сега Ромите имаат некои бенефиции, вработувања по Охридскиот рамковен договор, па дури и ова сакам да го кажам, види. Значи, овие бенефиции што ги имаме ние Ромите, као стипендии, вработувања по рамковен и слично, ги користат Египчаните и Турците од Струмица и слично. Значи, кога им требат бенефити да се вработат или да земат стипендија, онда се кажува дека се Роми. Ја мислам дека би било и ред да се попишат како Роми. Пардон, за да можат да ги уживаат и понатака тие бенефиции, бидејќи, Добро, дали, Андош, дали може, дали, најверојатно се води некоја, акава, пare, водинela pe najverovatno nesave evidencija, kola manuša tari Strumica, primer, deklarisale sar Roma ta bi te len stipendije. Dali isi asavki nesave evidencija kote so šaj te kontroliramo? Odova džanen o nevladin sektor. Em Egipčaja, na samo gola Horagaja, nego i Egipčaja. E i nevladina organizacija džanen. I kana sa samo jekh muabeti olenca, abe soske, abe neka zemat. Ama zašto da zemat? Ako zemat, neka bidat тоа што се. Впрочем, факт е дека Ашкалиите, Египчаните, тие што се декларираат Турци, Струмица, Велес и натаму Радовиш, факт е тоа дека се Роми. Пример, ајде тие што се декларираат Турци, нека одат, нека се женат со Турчинка да видам. Нема да им даде. Ќе зема Ромка. Така е. Така е, така е. Јас сега недавно видов една свадба, во Струмица беше, мислам, или во Штип, во Штип, каде што ношната е ромска, музика ромска, Све е исто. Све, така, така, така. Култура е ромска. Ја не разбирам зошто сега Турци. Не ми е јасно. Пазете, пазете, Севgjul, еден Хусни, кларинетист од Турција. Тоа познат кларинетист, не само во Турција, него во Европа и во Балканот. Он јавно се кажува дека е Ром, benim Roman. Една Кибарие, една Гюлю, еден Аднан Шенсес. Значи, они јавно се кажуваат дека се Роми, а живеат и тоа естрадни звезди, знаете за какви звезди станува збор. Да, да, сигурно, сигурно. Е, исто и уште нешто ме радува, што Џамбо имаше еден краток видеоклип, не знам дали го гледавте, на турски кажа дека е Ром, Џан Север, од, да, да, доаѓа од Велес. Да, да, да. Имаше видеоклип. Да, да. Кажа дека е Ромка. Значи, што сакаме ние повеќе? Значи, тука сме. Значи, тука сме. Јас сум поносен, иста традиција. Да, да. Иста традиција, иста култура, иста ношња, исто оро играме, исто чочек играме, иста музика слушаме, на свадба иста музика ни свири како нас, така и нив. Значи, тоа е тоа. Е, сега, свеста треба да проработи кај нив. Еден Јалчин од Кочани беше гостин кај еден ваш колега. Срамота, како го вреѓа. Човекот си зборуваше. Значи, пази, Јалчин кажа свое мислење, свој став. Јас се согласив со Јалчин. Значи, човекот кажа: „Ние сме Роми, без разлика што говориме турски, ние сме Роми“, значи. Зашто го нападна? Зашто го нападна такви коментари? Значи, стварно нема смисла. Добро, isi akana, ka irana amen ko Gostivar, Amduš, ko Gostivar, akana pošto tu avea taro Gostivar, a džanava deka isi tumen ogranokia isto, ajde, dali ka šaj te navedine mange, kote isi tumen ogranokia? Strumica isi tumen ogranokia, pana kote, sar organizacija? Amende si amen, pardon, izvinite, moram македонски збор. Значи, ние, нашата политичка партија има 45 огранока низ цела Македонија. За жал, списокот го немам тука, а ќе ви доставам со име, со презиме, со телефонски број, слободно ги исконтактирате. 45 огранока. Значи, имаме Дебар, Гостивар, Скопје, Струмица, Кочани, Виница, имаме Кичево, прескокнав многу нешто. Значи, Миладиновце, Велес, Велес имаме, Штип. Добро, претежно, значи, тие, akana mora te vakerav deka pretežno, znači, ko adala thana sien kote so manuša deklarirane pe sar Čhibane, sar Khoraja, sar Jarl Magalajra, sar na džanava so, Torbešija, da, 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 da. Hem, hem, hem. E, akana o razlog soj tano, sar šaj primer te arakha, dali si tumen nisavi recepta, kote so šaj, ake ka mukha e Mike, o Mike te odgovorinel, pa posle tu da akaleske ka odgovorine. Znači, jekh prašanje isi ma, dali si amen jekh recepta sar šaj pale te irana amare manušen, pale te, znači, te relativirina amaro broj, soj tano realistično, koga kerela pe lafi taro popis. Znači, na nekoj te manipulirel nesave brojke. Ka mange tu te odgovorine, ajde. Ако не е проблем. Значи, за тоа ќе треба малку време. Да бидеме објективни. Значи, сега тие еден период, да речеме, 10 години се декларирале Египчани, Турци, Ашкали и слично, ќе треба најмалку барем 15 години, барем 15 години за да ги вратиме назад. Впрочем, тие ќе се вратат назад, бидејќи кога бараат да се женат, не можат да земат ни Турчинка, ни Албанка, ни Ашкалика, земаат Ромка. И со време, кога ќе чујат децата нивни, внуците нивни, тоа ќе си дојде. Ќе си дојде затоа што и ние Ромите за кратко време се издигаме интелектуално, интелектуално се издигаме, сме повеќе почитувани него во минатото, да бидеме објективни, значи. Да бидеме, ние имаме и тројца Роми во Европарламентот. Дамата од Словачка, значи, од Германија, ве молам, кажете го синтот, го Франц, го изумив. Франц Роми. Да, значи, еве, веќе имаме тројца, тоа лека полека ќе си дојде све на место. Ама, за тоа треба да работиме, како ние политичките партии, како невладините организации, и ќе си дојде тоа, ќе си се вратат они пак назад. Надевам се, надевам. Ајде да слушаме, Мики, so misline tu primer, dali si amen nesavi patentno recepta kote so šaj primer te, ko niso, znači, so keraja be amen pogrešno, so ake dovoka o Roma na irana len pali pala. Dek, Sevgjo, odova but šužo prašanje. Ama kova trebalo sine but porano prašanje, nekoj te realizirini le, te postavini le, em te realizirini. Me akate dikhava jekh javer problemi. Problemi kote so odola Roma napuštime, odalečime taro Roma, tari zaednica. Soske, ako me uvek vakerava, najbolje oružje, komunikacija, dijalog. Amen odole Romen mukljam len, u stvari na amen, odola političke partije, liderija so isi amen, olaj najglavno problemi. Soske? Pa soske bistergjam len? Znači, nikoj na grižini pe lenge. Koga trebno samo glasibe, ka dža levo desno, ava glasi mange. So kera amen? Znači, glasina leske ov te lel peske plata. Tu zamislin, jekh mange žal, ama mora kova te vakerav. Sa akala političke partije, ola lena peske tari država nisavo prihod, 90, 70 hiljadi evra, primer, godišnje, i ola obezbedime. Znači, glasingjen lenge gospod. Kaj odola amare liderija? Trebela te džan. Ma te bistren odolen Strumica, Štip, ola i amare Roma. Ama normalno, akate vladini ekonomska egzistencija. So isi len problemija, e normalno, akana okola pojaka džana lende, aj ke ti ka dav tu 10, 20 evrija i gotovo, lele len. Pa tu džane li, e man isi ma jekh predlog. Akate odova šaj te rešini pe, ka trebel vreme, but i važno te khelen uloga akate, sa o političko partije, o nevladina organizacija, ama isto o religiozno zaednice, dali hristijansko, dali muslimansko, mora jekh duj te bešen zaedno. Soske, sa o Roma isi li džana ko džamije ili ko crkve, hristijanja. Ako kedena pe sarine zaedno, te komunicirinen olencar, verujem deka ka pridobina len. Amen sijam krivo, odola o partije krivo, soske mekle len. Pa koga neko gele lende te posetini len. Me šungjum but džamije, o khoraja, džana ko Roma, ka den le nešto, ava amende, pišin tu akava, znači kingje len. To je, odova i o problemi. Odoleske o Rome trebela te vodini leske računi. Na samo koga ka ovel vreme za popis. Na, uvek te ovel le. Odova i o rešenie, ništo javer. Pa to ako bistrea te familija, eke primer isi amen familija, ako na komunicirina lencar ka bistra len, pa šaj džuve. To je to. Pa nadinaja amen deka ka sikljova nešto tari amare. Se izvinувам, се извинувам, само да кажам нешто, ве молам, простете ми. Bujrum, bujrum. Izumив да кажам дека во нашата политичка партија, во Демократската партија на Ромите, имаме голем број на Роми христијани. Од Ранковце, од Струмица. Во Струмица дури претседател на огранокот ни е Душко, Ром со христијанска вероисповест. Ама не игра тоа некоја, ме на džanava dali khelela akana nesave uloga adava i religija, dali tano hristijani, dali... Znači, ne, drugo ми е поентата. Значи, ние сме свесни дека имаме Роми муслимани, имаме Роми православни христијани, имаме Роми католици, имаме Роми, значи, Шпанија се католици, Италија Ромите се католици. Значи, ние сме свесни за тоа. Значи, мене тоа не ме интересира, мене ме интересира тоа што тие се кажуваат да, ние сме Роми. И тоа ме радува. Значи, Ранковце, како ги викаат, овие што ги викаат, Севгюл, масрмангари, краци, разбирате? Да, масрмангера. Е, тие се Роми со христијанска вероисповест. И добро е, ете ни се врачаат. И они ќе бидат на пописот, као што ни рекоа, бидејќи имавме средби со нив на терен, работевме со нив на терен, тие ни рекоа дека ќе се пишат Роми, бидејќи тие се Роми со христијанска вероисповест. И ги почитувам, ја почитувам нивната религија, мене тоа не ми смета. Добро, нема да, мене ми... Nane te navlezina but ko ki akaja tema, kova so akana ko socijalna mreže oderati kružinela, nakratko samo ka vakerav. Bašo čhavo soj tano mardo ki Strumica, tut isi tu već adate o granoko, znači, isi tu manuša da, neli, so informirime i tane, nane te khuvav ko adava, nane te khuvav ko adava. Nego mangava te džanav, ako i ki Strumica, primer, akana desalo pe akava so marde e Rome. Dali ka svestina amen, amen o Roma ki Strumica, dali ka svestinen pe o Roma ki Strumica, te dikhen soske na reagirinela ni jekh korano, te vakerav akana, nevladini sektor akaleske. Vaka sega. Okolu tova, Miki, poveli, izvini. Izvini, poveli, Miki. Ne, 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 ne. Se spev rekov samo ubavo prašanje, izvini, izvini. Благодарам. Благодарам, благодарам, Мики. Значи, вака, да бидеме објективни. Синоча, Демократската партија на Ромите имаше реакција. Јас излегов во живо и контактирам со луѓе, и денеска контактирав Севгюл, пред да биде, почне ми се да прашав, да видам како е. Фала му на Господ, човекот е добро, и е малку има така флеки, нишани, ал нема везе, важно да е здрав и жив после она тепање. Значи, реагираше Аваја. И Аваја беше со реакција, не знам дали им читав. Да, да, ја, да, да, читав, читав. Значи, реагираше, Partijata na Šaban Saliu. Partijata na Šaban Saliu, Demokratskite sili na Romite. Znači, vidite, dobro, nas, dobro, Romite, reagiral, Gege reagiral, Demo reagiral i тоа Така, така, вред, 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 еве, се извинувам, не ги спомнав, вие ги спомнавте. Благодарам. Значи, они сега треба да бидат свесни. Значи, она што му се случи на човекот, нас не болеше. Мене лично, као да ме болеше мене, како да ме тепа мене, така се чувствува. Така, буквално така се чувствува. Е, сега, они вероватно се свесни дека никој не излезе, ни турска, ни македонска политичка партија, ни турска невладина организација, ни македонска невладина организација, не излезе со реакција, со осуда, значи, а Ромите искочија. Ете, тоа е таа блискост што треба да ја почувствуваат, таа жичка, таа енергија, тој спој помеѓу нас и нив. Тоа треба да ги мотивира сега на пописот да излезат масовно, масовно да излезат, да се кажат Роми. Што е работава сега со ова? Потенцирам на тоа затоа што, кога потенциринава кога адова, соske smatrинава дека ме ако phirava negde ki Strumica, em dikhava nekoj marela jekhe potemno boje Rome, kova so šaj te pendžarav le deka Rom. Man adava ka dukhal ma. Em našti da te dikhav, našti te dikhav te vakerav, na interesinela ma, nego ka dža barem, ako na ništo, ka pokušinav te odbinav ili te spasinav le ili nekako te spasinav, bravo. Te pružinav le te pomoć, te javinav pomoć, normalno. Nekoj brza pomoć ili nešto. Nane veze. Znači, jekh mora te vakerav deka adava ka dukhal ma. Akana o pučiba i tano mro pale, Miki, objasnin mange akava tu da, dali akava razlog akana te vakerel pe ki Strumica više, ej, ušten, dikhen koj tumenge rupinela, dikhen koj tumenge čhivela pe, dikhen kaskoro interes isi upra tumende, kas interesinela upra tumende, a za tumenge. Dali akava nane razlog akana više te vazdel pe o svest e Romengoro ki Strumica? Em te na vakeren pe deka khoraja. Ili uštini, izvini, nane inum informirimo, adaleske na mangava pogrešno informacija te dav, Amduš, dali reagirindan nisavo khorani, nevladina organizacija, politička organizacija? Ne, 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 nije, apsolutno nijedna, izvini Miki, te molam da dodam ušte nešto, da, Sevgjul, da ve informiram vas i vašite gledači, javnosta, deka ние као Демократска партија на Ромите дури понудивме правна помош. Да. Претседателот Милјазим Сакипов стапи во контакт со луѓето таму и понуди правна помош и не е чудо, можда утре, бидејќи имаме малку обврски, ако најдеме време, утре планираме да одиме да го посетиме човекот. Еве, Дејан Кајтази пишува тука нешто, поздрав dži leste, vakerela, molim te, Sali, dali si poznato kaj čhelda kocka, sasa borči taj marde le o kamatora. Dik, adava nane važno, na marde le o kamatora, nego marde le o security. Akava prvo, kozom me so sijum informirimo, deka o security andre ko adava kocka so sine ili već so ine, na sijum informirimo. Ko seko slučaj, nane o cili te, znači, sekoj trebela te odgovorinel peske, a kate isi zakoni, sekoj trebela te dal, po pravilno, ako kerda nekoj nesavo krivično delo, em trebela, znači, o krivično delo, a na te oven doboka mardo taro 10 džene, na manglum akaja tema akana doboka intenzivirina. Ќе ми дозволиш да прочитам нешто, те молам. Да, да. Те молам. Човековите права се вродени права. Тоа значи дека секој човек тие права ги стекнува со своето раѓање. Сите се раѓаме слободни и еднакви во достоинство и уживање на човековите права. Човековите права им припаѓаат на сите, без разлика на полот, расата, бојата на кожата, јазикот, вероисповеста, политичкото или друго мислење, националното и општествено потекло, имотната состојба, место на раѓање и други услови. Едни од најзначајните човекови права се право на живот, забрана за тортура, право на слобода и сигурност, право на правично и фер судење, право на приватен и семеен живот, слобода на изразување, право на брак, право на здравствена заштита, забрана на дискриминација, забрана на злоупотреба на правата и други. Значи, неговите права тука не се. Значи, тука нема. Ако е он I tari lengeri strana prekršaj kerge ko akala leskere pravija. Apsolutno, znači. Znači, nego, znači, to je ako veze, greška isi. Znači, akate znači, isi, to, ako je vino, ja ne, pazite, ja se ušte 100% ne znam što, kako se sluči. I nemam namera da go pravdam. Ako je toj vinovен za ova penkalo što go skrši, će si odgovara za penkaloto što go skrši. Ama ako se tije vinovni što ja skršija ova masa i ovoj telefon, neka odgovara za masata i telefonot. Mislim deka me razbravte i vije i publikata. Jedna, me ka vakerav jekh situacija, agjaar. Mangava te dav jekh slučka, samo jekh primer, so akana amen, ake te vakere političarenge da daje. Ili te vakera taro nevladino organizacija, so ja Amduš Demir akana. Me šaj te kritikujnav le, ama so ka kritikujnav, leskiri buti. Na kergjan akava, na kergjan okova, nane okova, objasnin mange soske na kergjan akava, soske na izvršingjen akava, soske nane tumen plani, soske nane tumen strateški plan, soske nane tumen, koja tani tumari vizija, koja tani tumare cilija, em red reda javera buke. Sa akava šaj te kritikujnav, ama na sar personi le, akana tu štar te marav le, a da te nane nisavo, mislinava, opravdanje, em nane razlog. Isi, znači, zakoni, olaj tane obučime, olaj tane obučime, kola, znači, mora da mu kažem, mora da, izvini, te molam, Sevgul. Da, znači, da, не знаат луѓето. Значи, гледајте ја снимката. Во моментов кога го тепаат, он не пружи отпор. А кога човек не пружи отпор, ни полицијата нема право да те чепне. Значи, он не пружи отпор, он само си стои, ови го тепаат. Значи, да. Нема, Да. Значи, тој нема, значи, нема одговорност сега, дал бил должен, дал бил каматаш, дал бил коцкар или пијаница. Значи, во случајов, нане уопште важно, така, значи, во случајов он не пружи отпор. И немаше потреба да го тепаат. Да, mangava pa samo te napomenav deka amen, me mislinava deka i me goste da uopšte na podržinaja nisavo kriminalitet ili nešto slično. Ne, apsolutno, apsolutno, se soglasuvame tuka. Bez razlika dali Rom, Čibano, Gadžo ili ne znam so, znači na podržinaja o kriminalitet ili pa nešto slično, no 10 džene te maren jekhe, adava nane nisavi smisla, nisavi smisla, bez razlika, na džanava savo razlog trebela te ovel pa 10 džene te maren jekhe, na džanava. Pa te šunav e Mike, sar mislinela o Miki ko akava, Miki, sar tu misline ko? Dik, tu, Sevgil, akava slučaj me rati dozengjum, soske dikhlum o Amduš sine ko live, pa pučlum le, soske me aljum tari buti. Inače, but žalosno adava slučaj, stvarno. But nezgodna slika, me dikhlum ko Facebook, odova but lošna slika, ogromna slika, lošna. Znači, pandž-šov džene prasena pali leste, kocencar, kolencar, odova e nemoguće. Pazi akana. Ako odova manuš kergja kriminal da, kergja lošno bukja, na sminena agjaar te ponašinen pe leja. Ama ola ponašinena pe agjaar soske na džanena po pravo prvi. Znači, sekova rabotniko trebela po pravo te džanel. Te džanel sar te ponašini pe, te džanel koga te marela, ako odova, ako i kriminalco, me na džanav slučaj, ako, primer, zloupotrebini, isi le oružje, te napadini nekas, togaš ola isi len pravo te reagirinen agjaar. Em zamislin, pa na te maren, na te maren. Ako ikalela tuke neko, na, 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 na. Pa dik, te mudarel, ama na te marel e te džene. Sevgil, pa me ki Germanija kerava odote ki kriminalna policija, odoja jekh vrsta sar kova. Megjutoa, džanaja o pravilja, ako me na završingjum milicijaski, džanaja o pravilja, obuka kola sa. Tu džanea, tu da živinea ki Germanija. Ki Germanija jekh policajco na smini ni A ni B te kerel bilo kaske. Ki te ovel da nekoj krivo, samo ka smirini le, ka kerel le, e koga ka legari le kote so trebela, togaš javer. Inače, o narodo na smini te dikhel sar marela, sar kerela. Pa so akava, nane borba, be, nane Vtora svetska vojna, nane građanska vojna, ladžavo isi maksumja, dikhena, potresinena pe o narodo, doborka potresime taro akala virusja, taro akala problemija, taro nemanje, taro nane vrabotime, doja kriza ki Makedonija, plus odova te dikhen, odova i stres, odova i ladžavo. Ne bi, Ki te irana amen ko kova sar so vakergjum, na manglum doboka akana te intenzivirina akava problemi, soske nane amenge panda jasno, nane amen panda, Da, da, nemame ušte 100-postotne informacije, točne informacije, da, da, taka, nane amen, našti amen, amen šaj samo te špekulacija, akana samo te kera amenge lafi, ma veti špekulirina nešto, ama pravilno, znači, informacije panda nane, iako šundem e čhave sar kerela lafi, ama, neli, trebalo adava sa šukar te istražinel pe prvo, znači, našti amen sar medija akana te ikljova em te, bilo so te ovel akana te ikljova em te vakera, soske isi dosta džene javisale pe mange be Sevgjo, ama ač po ari amen, bizo te kontrolira amen, našti te ikalav nešto, dali, znači, trebalo adava šukar te kontrolinel pe po posle. Mo lafi sine, so odola manuša na kerena bi buti profesionalno, bez razlika so kergja odova rakvo, odova manuš, odova Rom. Na džanaja amen čače soj, ama lošno slika i. Oj, apsolutno, apsolutno, apsolutno. Ajde te šaj te irana amen pale ki tema, i tema ine amari, znači, o popis 2021. berš, hem, potočno, me na sekerina, ama adaleske so ki Šutka. Ki Šutka džanaja deka 100%, nane ni 99%, ali 100% amare Roma ka deklariren pe sar Roma, soske amen agjaar da barile, isi amen adava nacionalno svest barem e popiseske, na garavaja amen amare čhibatar, amare identitetestar, adaleske na apelirinava doboka ki amari Šutka, nego džava ko adala thana kote so ake poviše o manuša nekako taro bilo save razlogija so mange nane poznajme, nane mange poznato, garavena pe. Garavena pe, soj tano tipično, soske garavena pe o Roma, te vakerav, ko adala gradija. Soj o problemi? Problemi tane so osetinena pe ko nesavo način diskriminirime. Ako vakerena pe deka Roma, ka koštinen lengiri buti, ka oven maltretirime taro khoraja, taro komšije. Soj o problemi, primer, so doboka darana te vakeren pe deka, čak ola korkori peske da na vakerena deka i tane Roma, korkori peske, maškar peste da na vakerena deka i Roma, hem, a čudno i tano, šunena romani muzika e muštena te khelen. Soj akaja buti? Znači, Sevgjul, se vraćame povtorno na ona istото. Znači, tradiцијата, музиката, културата е сосема иста. Сега само треба време, треба време, они сами ќе се вратат назад. Значи, кога, еве, јас ви кажувам приво, ја, мислам, ви кажувам најискрено, јас имам 15 внучења. И кога ќе женам, ќе мажам, јас ќе барам музика ромска. Не земам, еве, од Струмица, и од Струмица земам, ама ќе ги прашам, дали сте Роми? Да. Бујрум да свирите на свадба. А ако ми рече, не, фала, јас си барам ромска музика. Ќе мора така. Значи, стварно е радикално, ама ќе мора така. Џамбо да, Џамбо кажа, Џамбо ќе ми биде чест да ми свири на свадба од внуците. Зашто? Човекот излезе, кажа дека е Ром. Е, сега, поголема звезда, попознат човек у Струмица од Џамбо Агушев моментално нема. Кога Џамбо искача, Па и Да. Значи, кога Џамбо искача, им кажа: „Еј, луѓе, ние сме Роми, што сакате вие повеќе?“ Или една Џансевер од Велес искочи, направи видео, им кажа. Значи, треба они веќе да се свестат. И треба да го видат овој случај што се случи вчера и реакцијата наша, значи, нас не боли за нив. И ќе не боли и во иднина, ако зборуваме ние вака така, пак, не дај Боже, не дај Боже да им се случи нешто лошо, пак нас ќе не боли. Пак ние ќе реагираме. Нормално, нормално, нормално. Значи, Еве, тоа, треба. Сега се надевам еден апел до Струмица. Еден апел до Струмица. Сега е ова шанса, значи, akana i tani pravo šansa te dikhen dali o khoraja tumenge ka ušten. Dali o khoraja ka den akana zori. Dali ola ka vodinen, ka ispitinen akaja situacija. Dali o khoraja ka džan te buninen pe. Dali ka roden akana o khoraja te kazninen pe adala manuša, adala de džene. Hajde. Ako akava nane, onda i tano krajno, znači, signali, hem trebola da te svestinen pe, te svestina amen, amen o Roma. Apsolutno. Apsolutno. Na dikhena amen deka, znači, amen siem lengere, amen siem Roma, pale uštena o Roma, pale buninena pe o Roma, nek oven saste sarine okola kola so uštile masovno avdive dikhava, but džene pišinge da, neli, reagiringe da, Avdive povikingjem e čhave, za žal našti sine ki emisija te avel, na džanava soske, na pojavisalilo, na džanaja soske. A, inače, i Lea rastupindem ko kontakt, manglem akate te šuna i lestar da panda jekh puti, znači, sarine so sine. No, ake, taro nise najverovatno opravdime razlogi, a našti sine te avel avdive. Na mangava te apelirinav doboka, na mangava te fokusirinav amen akana doboka ko akava, soske i emisija tani popis adaleske te ovel amen jekh šajpa, te ovel amen jekh, akala razlogi trebela te koristina len, znači, akana tani šansa te promenina hem te sikava danda. Adaleske, apel dži ki Strumica, ikljoven hem dikhen koj tumenge. Znači, o Roma i tumenge. Onda trebela sa Roma te deklaririnen pe. Krajno vreme i tano. Na samo i Strumica, nego Štip da, Veles da, Vinica da, Radoviš. Ja. Povikujnaja sarine. Apel dži ki, pošto bešela akana o Miki, soske amen siem skoro jekh sati akana ki emisija, kratko vreme, 5 do 10 minuta ka završina emisija. Miki, ki dijaspora, pošto tu beše akana ki dijaspora, ajde objasnin sar dikhea tu o popis ki dijaspora. Samo jekh tikni informacija te dav tu, pred duj dive, trin dive, sine amen informacija deka o Čhibane, 45.000 već deklarirane. Tačno. Čhibane, a amen 1000 džene. 1000. I celo dijaspora. So ovela i buti e dijaspora? Pa dik, na džanav čače ladžavo odova, strašno. Amen sijam preterano, dik akana, te kerel nekoj bijav, te kerel nekoj bijav, ka džal pherdo, me džanav ko Stuttgart, ko sijam ko bijav, sijam preku 500 familija, baš ko mo šurako kergja bijav, 500 i nešto gosti sine le. Pa zamislin, 500 i nešto gosti nane hari. Znači, faktički, panda 500 phergja o broj, znači, samo odova. A zamislin kobor manuša sijam ki Germanija, ki Italija, ki Italija šaj te vakerav tuke sose Sinti em Roma, pošto me sijum odote sar predsedatel ki jekh organizacija, 2010. godina sijama 110.000 Roma, zaedno so Sinti. Pazin akana. E, kaj tane odola Roma? Me na džanav, Roma šaj palem darana, mislim, ako potpišingjum ma sar Rom, ka ovel ma problem ili ko, abe ma daran, nikoj na dikhela odova koj sian, so sian, te, to ja i gotovo. Soske odova džala avtomatski ki odoja aplikacija i gotovo, završime buti. Nikoj na, ni me, ni Čak akava vakergjum, čak akava vakergjum, samo te dopolninav. Čak akava vakergjum. Ne mora šola te vakeren pe deka Roma ko komšije, ki pi buti. Ako mangena te garaven pe, neka garaven pe, ama barem inkognito, garavindo, neka keren nešto e Romenge. Neka pheren adala 5, 10 minuti, neka len peske adala vreme, i aplikacija te pherel, neka bičhalel, nikoj na džanel, soske džala adava direktno ko Zavod za statistika. Avtomatski. Znači, nane koj so te džanel da, čak so iša tu, adale tre popunibaja, adava vreme so koština tu 5, 10 minutija, tu promenine i situacija e Romengiri na samo ki Makedonija, i akate da. Na promenini samo e Romengiri. Promenini pi situacija, pe unukongere, posle 10, 20 godina odova ka važini sarinenge amenge. Amen, amari generacija, em plus okoja i nevi generacija so avela. Lengiri generacija. Soske, pobaro broj, sar preska so šungjan, svako dive šuna isto lafija, non stop, na mangaja te povtorina, te kera, odova i but i važno amenge. Me na džanav so, dikh, avdive isi amen pari, em lesno mogućnost. Ne mora te dža ko ambasade te potpišine, te kere. Keral šaj preku smartfon ili kompjuter, jednostavno. Da, da, da. Po angle mora sine te dža ki ambasada ili ko konzulatija, te moline te kere. Akana isi amen sa, keral šaj te beše kefea te kere. A so i problem? O Roma dikhena samo, akana ko Facebook te iklol nešto čučekja ili kola, odma ka dikhen non stop. A akaja buti za 2, 3 minuti, nikoj na džanel so i buti. A so odola Roma sijam ki Germanija, a više taro duj kurke siem, znači, već andre ko popis. Prvi, neli, džanea, 1. mart počinje. Da, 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 ke pandari završini odova. I posle so kera? 1. april. 1. april. Da, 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 do 1. april. I posle so kera, o, pa na džangjum. Na džanav so i problemi. Aj, amen, dikh so i problemi. Amen phenaja okolenge Strumica. E, amen? Kotar sijam amen? Ama amen pheraja, be. Akana, Miki, mora te vakera me, stvarno da akana 70%, 80% me o telefonja so dobinava, sa i tane tari Makedonija, tari Šutka. Šutka, Bravo. na mahala, ama, da, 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 da. Oj, oj. Kumanovo. Sevgjul, ke me izviniš. Ke me izviniš. Amduš, odma ka dav to lafi, jekh baro respekt, šukar setingjam, jekh baro respekt dži ko Kumanovci. Avdive sijum sine ki džamija, inicijativa. Svaka čast, pozdravibaske tano dži ko sa o Kumanovcija. Inicijativa, korkori te čhiven pare, korkori te keren jekh skara, masa, pleskavice te delinen pe samo Roma, te aven em te deklarinen pe sar Roma. Me vakerava pozdravibaske tano akava, jekh pozdrav dži ko sa o Kumanovcija, a potočno te vakerav, a pretežno baši o ko dizeldorfska Kumanovcija, kola so stvarno i tane manuša so i tane organizirime. Jekh baro pozdrav dži lende. Stvarno. Nane amen o kumanovsko Romencar, em Šutkake Romencar. Mislim, amen o Tačno, tačno. Jaz bi upatil eden apel. Da, da. Poveli, poveli, Miki, poveli, izvini, Miki. Izvini, izvini. Dobro, jaz, blagodaram. Ne, samo eden sekund. Blagodaram. Samo eden sekund da kažem. Samo eden sekund. Sergio, odova primer trebno javer da amen da te kera. Sar so kergja odova taro Kumanovo, Kumanovcija trebno javera da te keren, te len jekh primer. Izvini, Amduš, može da prodolžiš. Znači, jaz bi upatil eden apel, бидејќи знам kolkav e brojot na gurbetči od Prilep, Kičevo, Gostivar, Tetovo. Сите што сега не гледаат, ве молам, споделете масовно по два-три пати, да го слушнат мојот апел. Нека го следат Sevgül на страната, Sevgül ќе објави, те молам, Sevgül, апликацијата, за да можете вие, што сте во дијаспората, од Гостивар, Прилеп, Кичево, знам дека сте во голем број, Битола, потпишете се, луѓе. Потпишете се, подобрете им ја иднината на вашите деца, на вашите внуци. Толку би сакал да кажам. Sevgül, јас би те замолил, ова као статус, сепак си ти медиум, и мора да ја пофалам вашата работа како медиуми, не само вашата, и на твоите колеги, значи, направивте прекрасна кампања, значи, прекрасна кампања за пописот направивте. Секоја вечер имате гости кои разговараат за пописот и јас од се срце ви честитам, како на тебе, така и на твоите колеги. Fala, fala ti mnogo. Eve, sar so vakergjan, ka muka jekh aplikacija, pana jekh puti te šaj te dikhen sa amare dikhutne, znači, sar funkcionirela adaja aplikacija. O samopopišibe počminela najavaja ko naredna veb stranice: stat.gov.mk, popis2021.stat.gov.mk, thaj census.stat.gov.mk. Šaj te registririnen pe samo manuša kola so dživdinena avrik tari Makedonija. Sar ključo baši tumari registracija i tano tumaro edinstveno matično broj, thaj tumari imejl adresa. Pali uspešno registracija, ko tumari imejl adresa ka dobinen jekh lozinka, kolaja so šaj o prvo puti te konektirinen tumen, a poželjno i tano pali prvo konekcija te smeninen tumaro pasvord. Od sar ka oven najavime, isi tumen šaj sarin i Najverovatno isi nesave tehničko problemi, ali naj problemi, akana odma ka rešina le. Znači, ake, mora, o internet da više seko dive normalno isi problem. Kako te završina adava ki brzina. Taka da, ka ovel amen adava šajipa, pana jekh puti te šuna sar funkcionirela, em te dikha la normalno vizuelno, te dikha sar funkcionirela, znači, i matrica. But i važno te džana sar funkcionirela. Ake. O samopopišibe počminela najavaja ko naredna web stranice: stat.gov.mk, popis2021.stat.gov.mk, thaj census.stat.gov.mk. Šaj te registririnen pe samo manuša kola so dživdinena avrik tari Makedonija. Sar ključo baši tumari registracija i tano tumaro edinstveno matično broj, thaj tumari imejl adresa. Pali uspešno registracija, ko tumari imejl adresa ka dobinen jekh lozinka, kolaja so šaj o prvo puti te konektirinen tumen, a poželjno i tano pali prvo konekcija te smeninen tumaro pasvord. Od sar ka oven najavime, isi tumen šaj sarin i aplikacija te koristinen la ko javera čhibja, makedonikani, čhibalani, khorani, romani ili pa javera čhibja. E korkori popišibaskiri aplikacija isi la efta ekranija. Ko prvo ekrani čhivena pe adresna thaj lična podatkija. O popišiba počminela adaleja so ka čhiven tumare khereskiri adresa kote so dživdinena ki Severno Makedonija. Akaja grupa taro pučiba odnesinela pe sar posledno pendžardi adresa ki Severno Makedonija. Očigledno. Ko odnos taro identifikaciska podatkija, isto agjaar pherena pes informacija taro tumaro anav, prezime thaj jekutno matično numero e dizutnengoro. Palo adava pherena pes podatkija bašo vkupno broj členija ko kher hem kozom taro adala členija tane makedonijakere državljanstvoja. Palo adava avena o podatkija bašo semejstvo. Bračno pari bizo čhave, bračno pari čhavencar, roditelija, partnerija kola so nane ko brako, a isi len čhave, daj čhavencar, dad čhavencar. Ko dujto ekrani čhivena pes informacija baši migracija, ko akava delo odgovorinela pes ko pučibna bašo državljanstvo. Dali isi tumen državljanstvo tari javer država, tari koja država isi tumen državljanstvo, odnesinela pe samo e manušenge so isi len dvojno državljanstvo, sebepi soske sien ko stranstvo, anglo kobor vakti napuštingen i Severno Makedonija, kozom puti iranena tumen ki Severno Makedonija, kote dživdinela sine tumari daj keda bijandinen, kotar selingen tumen sar posledno adresa. Ko trito ekrani čhivena pes informacija baši bračno sostojba thaj etnokulturakere karakteristike. Ko akava delo taro pučibe pučela pes baši tumari bračno sostojba, dživde bijame čhave, pučibna baši tumari etničko pripadnost, veroispovest, dajakiri čhib, thaj i čhib savi kerena ko tumaro kher lafi. Ko štarto ekrani čhivena pes informacija taro obrazovno karakteristike. Ko akava delo prvo pučibe tano o najučo završimo stepeni taro obrazovanie, sikavni savi akana posetinena, a bašo manuša kola soj tane panda ko obrazoven proces, trebola te vnesinen pe o informacije kova pole taro obrazovanie thaj ko kova than. Ko pandžto ekrani vnesinena pe informacije bašo ekonomska karakteristike, ko akala pučibna odgovorinena samo manuša taro 15 berš hem naupre. Se blokiralo može, ili? Da, da, najverovatno. Ne, da, ke dojde, ke dojde, možemo. Ja, znaš što mislim ti, Amduš, da ne se gubi nada, da ne se gubi, ja sum siguren deka našite Romi, što se vo dijasporata, sigurno ke najdat vreme, bi trebalo, bi trebalo. Završa svojata obvrska. Има време до 30, до крајот на месецот. Тие се свесни. И јас апелирам до сите Роми, без разлика во каде живеат, да мислат малце не само за себе, него и за своите деца и внуци и правнуци. Тоа е нивна обврска. Не ова да се гласа кој ќе биде претседател, него попис. Ова е за нас многу битно и за нашата иднина. Тоа е нашата иднина. Извини, Sevgil, na sijana akcepa odoleske. Na, nae problemi, tumen super akana improviziringjen. Sevgil, imaš zamena, da znaš, во иднина Мики ти е тука, да знаеш. Sevgil, Miki e stalno tuka. Sevgil, samo jekh, na džanav dali ka šaj, akava so isi tumen odova baši aplikacija, te arakhel pe jekh vreme te džala ko šaj, ne mora non stop, ama bar ko dive jekh duj puti. Da, da, amare Roma, o Roma šaj umorno tari buti, džanea sar ki Germanija. Verovatno ka arakhen, kova ma te gubina nada, ka završinen pi obvrska. Ko interes vremeskoro ka mora te završina, znači, pa adaleske ka dav tumen adava šaj pa jekh prostor, jekh apel, a tumen već kergjen akana jekh apel, šunava. Me vakergjum akana momentalno. Ma te povtorina pale. Mange na ačhola ništa, nego togaš da završam jaz, ako može, ako mi dozvolite. Da, da, znači, jaz ušte ednaš bi upatil apel do site Romi, potpišete se, bez razlika na jazikot koj go govorite, vie ste Romi. Pišete se Romi i pišete go jazikot koj go govorite, seedno. Sevgjul, mene mi je žal, stvarno mi je žal, vremeto taka brzo pomina, verovatno беше dobra emisijata, verovatno беше, јас се надевам дека бевме добри гости. Супер, супер, стварно. Баш имав многу повеќе да разговараме и за интеграцијата. Исто и јас имав планирав, ама јас се надевам дека ќе одвоиш некогаш време. Јас обеќавам дека ние ќе имаме во ист состав, ние тројца, емисија, каде од интеграција само ќе збориме. Тоа бидете сигурни. Ќе ми биде чест и задоволство и уште еднаш, значи, во име на Демократската партија на Ромите и во мое име, на сите вас, ромските медиуми, ви честитам за кампањата, за пописот што ја направивте. Стварно, вложивте труд. Ова го ценам, ова го ценам, јас се надевам и колегите мои, значи, поготово да излезе тоа од еден Амдуш Демир, кој од 92-а веќе се бави со овие кампањи и кампањи имаш направено, така да тоа е еден голем ентитет за нас. Тоа за мене е еден голем ентитет, да ми биде здрави жив. Господ нека те награди. Можат и поголеми и појаки медиуми, побогати да ви завидат за ова. Значи, стварно вложивте труд и покажавте дека сте стварно патриоти, ромски патриоти, па ги замолил Ромите да земаат пример од вас. Да ми биде здрав и жив. Ова е голем епитет, да знаеш. Фала ти многу. Е, па тоа е вистина, тоа е вистината, ти, Амдуш, ја секогаш и приватно и со во коментари му кажувам на Севгел, едно човек што стварно знае како да реагира, како да припреми и има увек убави програми, емисии. Исто така и неговите колеги, како Џелјадин, исто и овој Севгел од Чутка, на Ѓунер брат, не, не, немам збор, јас ти ги спомнав, јас, така, така, така. Јас ти ги спомнав, малце. Па види, Амдуш, Севгел, извини, само akava te phenav. Dikh, amende nane amen romani televizija, ama me veruj, me ki buti da kova sijum, tu kerea mange problemi, Sevgel. Me mora te me khav, te ka kina mi sa vreme te vi khav te. Pa ma kera da, ma kera. Šaj te dikhe replika, znači, isi amen ko YouTube da, šaj te dikhe ko YouTube. Adava naj problem. Džanava, ama javer direktno, ma kate. Ma, stvarno normalno, uživo tano, vaver pišinea komentari, pa dikhela pe komentari, pa poneko čitinela pe, pa diskutirinea taro adava komentari. Znači, ipak i tano javer, me svatinava. Ni, znači, samo pohvalbe, isi samo pohvalbe, ništa javer. Me man na dikha ma doboka, isi mandar but, but pokvalitetno čhave, kola so i tane beršenca, znači, ki akaja bronža, taka da me inum ko samo, ali ni se početna korakja. Ali ko seko slučaj prinela mange seko jekh komplimenti kola so dena ma, oven saste so te vakera. Mangava tumenge šukar rat, oven saste so sien sine ki mi emisija, kova so doboka plodno emisija kergjem, kergjem but šukar lafi, pogotovo raduinda ma o teme te šuna taro Amduši, taro adala thana kotar so Amduši, znači, avela, potočno, znači, i o GRAN koja so isi len kontakti, isto sar organizacija, da, znači, te šuna nesave informacije, te šaj te dobinav soske o manuša agjaar tane adari. Soske reagirinena agjaar. Pa ine amen adava šajipa da i te kera da hari taro aktuelno situacija da lafi taro akava čhavo so margje le, znači, ki Strumica, dukhala amen, dukhala amen sarinen. Mora te vakera deka dukhala amen. Me avdive koga dikhlum o video, znači, mora te vakera deka emocionalno, normalno, to manuši tano, bez razlika koj so i sar ov, dali tano hristijani, dali tano muslimani, dali khorai deklarinela pe, dali čhibano, na khelela uloga. Me džanava deka i tano mo Rom, i dukhala ma. Ama, za žal, adava i tano nisave bukja kola so i trebela but vreme ili pa trebela nešto te kerel pe, te desinel pe. Akatar već šungjem nisave ideje, ali amen siem samo jekh tikno plameno ko adava. Znači, amen našti but te promenina, amen šaj samo te kontaktirina, te gradina o, te vakerav, o mostija između o narodo te o politička lideri. Znači, so mangela o narodo, em so mangena o lideri. Em adava so amen laja e narodostar, prenesinaja le tumenge. Ta bi tumen te dikhen dali ka šaj te realizirinel pe em so trebela te kerel. Adava i tano sa. Te oven mange saste, so sien sine me gostija, a obećinava tumenge baši i integracija, ka oven kanime, ama adava uskoro. Integracija, ke mi bide, soske ma te šudro, ke mi bide čest, ke mi bide čest i zadovolstvo, kao što mi беше и вечерва чест и задоволство. Da, da. Amduš, sigurno. Sigurno ka oven mange gostija, o duj džene, soske sviginela pe mange isto i mora te vakerav i kombinacija da šukar i tano, isi amen jekh manuš kova so tari Šutka, hem mislinela da istoričko, isi amen jekh manuš kova so isi le iskustvo, o Amduši, znači, ko političko sektor i taka da, akala duj kova čhivea len, baš šuži kombinacija, sviginela pe mange. Oven saste so sien sine pana ti me gostija. A amen, posledno pučiba, so injan tu ki vera, Miki? Me sijum hristijani, ki Novoapostolska crkva. A, dobro, ki vera, pogrešno. O dijalekti, kova dijalekti koristine? Me sa džanav, znači, khere kera džambaski. Znači, džambazi injan. Ako se man mi puče, na sijum džambazi, znači, na sijum džambazi, ama odova dijalekti khere, sar te phene po pravilno romane. Dobro, sar pravilno romano lafi, šun, gramatički pravo romano i sar džambaski. Dobro, u redu, džambazi si. Soske, soske man na puče. Na sijum džambazi. Ajde, puč man. So sijan, so sijan, Miki? Rom. Abe, ma maltretirin ma akana. To, me inum topansko, so injan tu? Sar džambasko kera lafi. Gadžikano Rom. Me sijum makedonsko Rom. E, Amduše, dikh akana. Bravo, Miki. Ajde, Amduš, te šuna. So e Amduši? Mo dikha, mo dikha kava so puše ma, mo džambazi sem. Mo so vaćarel kava vaćarel si. Znači, onda džambazi. E, avdive isi ma interesno tema, ako isi tumen vreme, bujrum khuven, tari stranica taro Roma Integracion Centrum taro RIC i organizacija, ka ovel amen, znači, amare dijalektija romane. Topansko ka ovel, ka ovel ma džambazi, ka ovel ma kovači, ka ovel ma madžuri, ili pa Prištevači. Super. Na džanava. Taro vere ka kerel pe lafi, ko seko slučaj, me mislinava deka dokolku isi tumen vreme, bujrum, povikujnava tumen akana, ko injate kova, znači, džaja amen amare emisija. Ajde. Oven saste pana ti so šukar rat. Šukar rat. Šukar rat sa amare gledačenge. Amare dikhutnenge povikujnava len za 2, 3, 5 minuta uključinaja amen, znači, ki emisija Romane vere. Me agjaar dengjum, mada greška šungjum akana deka nae te kritikujum o Miki so vakerava vere, soske pod vere, pod Na, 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 na. Apsolutno na, na. Dobro. Ajde, agjaar. Oven mange saste hem šukar rat. Prijatno, prijatno, Amduš.